Shalom, peuple de Dieu. Bienvenue encore une fois dans Agapao Channel pou enn video. Amen. E nou trouve dan studio, kouma zot trouve, nou ena nou bieneme frer Nedi, nou bieneme paster Giovanni ki avek nou lor le plato. Bonjour, paster. Bonsoir, bonjour, frère. Nou refer, nou refer, nou refer. Li dir bonsoir, bonjour. Mo, si mo ena rat enn bout taler la. Ale, nou refer. Bonsoir, peuple de Dieu. Bienvenue encore une fois lor nou plato Agapao Channel. La kot nou zwenn ankor pou bann partaz, mem bann mesaz, amen, ki nou tande atraver labous du serviteur de Dieu. Amen. E kouma zot trouve, nou ena nou bieneme frer Nedi e nou bieneme paster Giovanni ki la dan studio avek nou. E se soir, nou ena le gran privilez, le gran plezir pou invit ou, paster Giovanni. Bienvenue. Mersi, frère. Amen. Bienvenue nou frer Nedi osi. Amen. Ki enn soutien pou nou dan nou emision, dan le plato. Amen. E vwala, mo krwar e mo sir e sertin ki paster Giovanni, li ena enn mesaz pou nou se soir. Amen. Reste konekte, reste beni. Amen. Amen, amen. Mersi, paster. Alelouya. Vwala, bann frer, salut zot tou dan le nom de Jésus-Christ. Amen. Se enn gras, enn privilez ki mo et parmi zot set apremidi pou partaz laparol de Dieu. Hein, kot la, touzour, li fer nou plezir pou et enn serviter de Dieu, pou servi Dieu dan plizier fason. Pa zis koumsi devan lepep direkteman, hein, me osi lor bann lekran. Hein? Wi. Kouma nou pe trouve, lateknolozi, li permet nou fer sela. Nou rann gras a Dieu pou sela, dan le nom de Jésus-Christ. Wi. E nou ariv ver lafin de desam, hein, e zordi, nou exakteman le 21 desam. Samdi 21 desam. Seki ve dir, nou reste enn dizenn de zour pou terminn set ane. Wi. E kouma nou dir, tou kiksoz, se pa so komansman ki pli inportan, se lafin enn kiksoz ki pli inportan. Amen. Akoz samem, li inportan ki, si nou anvi terminn lane an bien e koumans enn nouvel lane an bien parey, li pa pou vinn otomatikman. Nou bizin enn preparasion. Amen. Akoz samem, mo rann gras ki le mesaz ki lor mo leker pou tou seki pou ekout mwa, hein, se enn apel a sakenn de nou pou prepar ton ane 2025. Amen. Amen. E set apremidi, le mesaz se sa. Nou pa kapav les enn lane vini kouma li anvi. Hein? Labib montre nou ki Dieu, atraver Zezi Kris, finn donn nou pouvwar, finn donn nou lotorite, hein, pou mars lor bann serpan, lor bann skorpion, sur toute la puissance de l'ennemi. Wi. Li finn donn nou bann talan, bann kapasite pou nou servi, hein. Nou pa kapav les nou ale kouma enn banbara, kot vag lamer amenn nou, nou ale. Wi. E lerla, koumsi, seki ariv nou, nou nek aksepte oubien nou apitway nou lor nou sor kan problem arive. Wi. Kouma nou dir, nanye pa ariv o azar. Les mo dir twa, ki pe ekout mwa, seki pou ariv twa lane prosenn, an 2025, li depann osi enn tipe lor seki nou pou koze set apremidi, se swar, hein, ki to'nn fer pou prepar sa lane la. Si to pa prepar nanye, normal. Lane la pou vinn kouma li ete, hein, to pa ena okenn plan de preparasion, hein, to pena okenn lalis bann kiksoz ki to ti anvi fer, to ti anvi koumsi realize. E sa, li pa bon. Pou ninport kisannla, li pa bon. Hein? Li parey pou mem set ane 2024. Mo sir, nou tou ki la, ki pe ekoute, nou ti ena bann expectation, bann latant. Li posib ki sertin sa bann latant la pa finn reisi, me mo sir osi ki finn ena pou nou tou, hein, ki koumsi ena enn direksion dan nou lavi, finn ena bann bi, bann obzektif ki finn deza atin. Mo rapel zot, nou le 21 desam azordi, hein, personn pa kapav dir mwa li pa finn ena okenn plan, okenn kiksoz ki li ti panse pou arive, ki ti panse pou fer, pa reisi. Hein? Me li koumsi li pou bien domaz si, koumsi enn kikenn li aksepte pou viv koumsa. Alor ki Labib mem dir nou, avek laparol de Die, nou ena kapasite pou koumsi achieve kiksoz, pou kapav fer kiksoz avek led di Sintespri. Amen. E akoz sa mem, mo priye ki Lesintespri, li inspir nou set apremidi. Se Zezi Kris limem, le chef de legliz, hein, la kot nou pe servi li, latet de legliz, le chef siprem, kouma nou dir. E se li ki, koumsi nou ti anvi diriz nou dan sa plan de preparasion la. Amen. E mem depi, mem nou frer Nelly finn dir sa taler la, dan Labib, si nou get enn verse ansam, Labib mem dir nou dan Zeremi 29:11, dan nou frer Nelly finn dir sa. E get ki li dir nou, "Car je connais les projets que j'ai formés sur vous, dit l'Éternel, projets de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance." Les nou priye ki Lesintespri, li inspir nou, nou les nou et inspire par se verse, ki mo panse zot tou kapav dir sa, se enn verse nou deza kone, nou deza tande, hein. Me la, sirtou, nou pe terminn enn lane, nou pou koumans enn nouvel ane. Leternel finn ena enn plan pou 2024, me li osi ena enn plan pou sakenn de nou pou lane 2025. Amen. Hein? Amen. E sa plan la, li pa enn plan otomatik. Li enn plan kot, koumsi dan enn lalians, sakenn fer so par. Die, li touzour parfe, li pou fer so par, me kan nou pe dir prepar ton ane 2025, nou ena enn par, nou ena enn rol a zwe nou osi, antan ke anfan de Die. Hein? Si to'nn aksepte Zezi Kris kom Segner ek Sover personel, si to vreman kontan Bondie, to kontan so parol, si to vreman kontan laprezans Sintespri dan to lavi pou gid twa, hein, mo priye ki to les twa et inspire par se verse. Die dir twa, li konn bann proze ki li'nn forme lor twa. Seki ve dir, ena enn plan ki li'nn forme lor twa. E isi, mo souligne, li'nn dir, proze avek S, proze de pe e non de maler. Leternel, li pa ena enn sel proze pou twa, pou lane 2025. Amen. Parey kouma to finn ena plizier proze, hein, malgre ki, li vre, to kapav finn ena enn bann kiksoz to finn met dan to latet, hein, me Labib dir twa, lom, li kapav ena boukou de proze, me se le desin de Leternel ki pou akonplir. Hein? Akoz sa mem, mo ankouraz twa, res touzour rekonesan, si to finn resi realiz sertenn soz de pozitif dan to lavi, hein, retourn ver to Bondie, dir li mersi. Amen. Hein? Pou klor sa lane 2024 la, mo ti anvi ankouraz kikenn set apremidi, hein? Rann gras a Die. Rekonet lame de Die dan tou seki to finn fer. Dir li mersi pou tou seki li finn permet twa fer, finn permet twa dir, finn permet twa done, finn permet twa resevwar. Amen. Hein? E Die, antan ki enn papa, parey enn papa ki natirel lor later osi, li kontan kan ena bann zanfan ki rekonesan. Amen. E kan enn zanfan li ena rekonesans, li deza bien parti pou resevwar ankor. Si enn papa aste gato pou so zanfan, li nek pran gato la, li poz lor latab laba, li pa manze, papa la pa pou aste ankor. Hein? Vedir, zanfan la pa tro interese, li pa ena rekonesans, mem li depans tan roupi pou aste sa. Me si enn zanfan rekonesan, dir, "Papi, gato la bon. Hein? To aste ankor pou mwa, hein? Mersi, to'nn pans mwa." Papa la pou aste ankor. Amen. Amen. Labib, li dir nou koumsa, parfwa, hein, Zezi Kris mem, mo rann gras a Die, Zezi Kris mem ki vinn dir sa. Parfwa, nou bizin met nou dan lapo bann zanfan. Hein, nou azir anver Die parey enn zanfan azir anver so papa natirel, biolozik lor later. Hein? Enn zanfan anver so papa biolozik, premierman, papa la kapav, oubien mama la kapav finn korize, taler li fini bliye li. Taler li pe vinn asiz lor papa la, lor mama la, li pe dir, "Be, papi, mo kontan twa," oubien, "Papi, tel zafer, tel zafer." Hein? Li fini bliye, li pa rankinie. Hein? Labib dir nou, nou bizin resanble bann peti zanfan. Enn peti zanfan, hein, li koumsi avek enn lam pir, enn leker pir, enn leker ki koumsi rekonesan. Hein? Me mwa, mo ti anvi ankouraz kikenn set apremidi, ena enn leker rekonesan. Rekonet lame Bondie dan tou seki to finn fer. Li deza bien inportan pou twa, si to koumsa, avan ki to koumans pou prepar to lane 2025. Amen. Amen. Donk, premierman, pou to prepar lane 2025, koumans avek enn rekonesans. Hein? Enn gran rekonesans anver to Bondie. Hein? Bondie dir nou avek li nou pou fer bann explwa. Amen. Ki bann explwa to finn fer avek Die pandan 2024? Swa rekonesan, frer. Swa rekonesan, ser. Hein? Ki bann kiksoz Die finn permet twa fer. Bann deplasman kot Die finn permet twa fer, hein? To pa finn gagn okenn egratinir, to finn ariv sin e sof, to depar finn beni, to larive finn beni, rann gras pou sa. Hein? To finn resi dormi anpe e an sekirite, kouma sa verse la dir, hein? To pa finn gagn okenn move rev, rann gras pou sa. Amen. To finn et antoure avek bann kikenn ki to santi kontan twa, apresie twa, finn ed twa, hein? Rann gras pou sa, frer, rann gras pou sa, ser. Se deza parmi bann premie fason to koumans to lane 2025. Parski enn kikenn ki ena sa latitid koumsi touzour et rekonesan la, li bien inportan pou resevwar ankor. Amen. Parey kouma sa zanfan la, hein, kouma papi vini avek gato, mami vini ek gato. Mami, mersi, to'nn pans mwa, to'nn amenn gato pou mwa. Mami la pou amenn ankor, papi la pou amenn ankor. Amen. Parey, si to rann gras pou bann kiksoz 2024, to Bondie ki to Papa dan lesiel, li pou aport ankor dan to lavi lape, lazwa, hein, latrankilite, hein, le sikse, lareisit, otan de promes ki Die finn fer pou twa, laprosperite, hein, bon antouraz, bann bonn relasion, hein, bann kikenn ki pou ed twa dan to destine, se otan bann kiksoz ki nou, antan ki bann fis e bann fiy de Die, bann zanfan de Die, nou bizin atann, parski li form parti dan nou leritaz, hein, dan nou partaz ki Die finn rezerve pou nou. Amen. Amen. E les mo dir twa, kan to atann kiksoz, to prepar kiksoz. Si to fel pou prepare, to preske koumsi voue a lesek. Ena enn parol ki dir, "Failing to plan is planning to fail." Kan to pa planifie, seki vedir to pe planifie pou fail, pou esoue. Akoz samem, li inportan, mwa, mo ankouraz twa, to enn anfan de Die, to konn laparol de Die, to kone ki bann verse, ki bann parol Die inn deklare lor twa. Hein? E terminn sa lane la avek otan de verse, afin ki to kapav deklar sa bann verse la lor to lane 2025. Amen. Amen. Wi. Si bizin fer li, fer li. Pran papie, oubien pran to karne, to kaye, pe inport. Koumans not bann kiksoz ki to ti anvi trouve an 2025. Labib, li koz nou lor la dan Zob. Get ki dan Zob li dir nou, pou to prepar to lane 2025, dan Zob 22. Lesegner dir twa set apremidi, attache-toi donc à Dieu et tu auras la paix. Tu jouiras ainsi du bonheur. Amen. Amen. Se pa an 2025 ki to pou koumans atas twa a Die, si to pe anvi pas enn bon lane an 2025. Amen. Wi. Le verb li o prezan, aster la mem. Amen. Aprann rekonet ki to bizin atas twa a to papa, atas twa a Die. E lerla li dir verse la, tu auras la paix, tu jouiras du bonheur. Seki vedir sa verse la, li dir nou la source de la paix, amen, le prince de paix, se Zezi Kri, e la source du bonheur, se Die limem. Kouma nou abitie dir, le vid ki kapav ena dan to leker, se zis Zezi Kri ki ena sa form, hein, pou rant dan sa moul, sa vid ki ena an twa la. Trouv lape an Die. Trouv le boner an Die. Pa atas twa, li pa dir atas twa avek bann kiksoz materyel, lerla to pou ena lape. Konbien dimoun inn kit sa mond la, hein, finn fixe zis bann bi sarnel, bann bi koumsi kipid, la cupidité. Finn ena boukou lamour de larzan, mo pa pe pinpoint personn, hein, me sa bann kikenn la, zot mem zot kone, kan zot koumsi met zot konfians dan bann kiksoz ki perisab, bann kiksoz ki nou pa kapav ni aport o siel, ni aport dan nou serkey. Hein? Sa bann kiksoz la, Die li pa kont sa bann kiksoz la. Die li trouve nou bizin sa bann kiksoz la. Wi. Me li dir twa, hein, fer Die vinn to delis, e lerla li pou donn twa seki to leker dezire an 2025. Amen. Seki vedir, si to pe anvi prepar to lane 2025, to bizin depi mintnan an desam, pe fer Die to delis. Amen. Amen. Pe fer laparol de Die vinn to delis. To bizin aprann rezwir twa dan laparol de Die kouma enn delis. Si to resi rezwir twa dan enn ver alouda dan marse Port Louis, kifer to pa resi rezwir twa, hein, dan laparol de Die, parey to rezwir twa avek enn ice cream? Amen. Amen. Se koumsa ki Die anvi trouv nou so bann zanfan, pe rezwir nou dan seki konsern li. Ena enn parol ki dir, nou bizin sers bann kiksoz dan o. Amen. Amen. La kot larouy e lategn pa pou kapav atenn sa bann kiksoz la, bann kiksoz ki pa perisab. Lape enn kiksoz ki pa perisab. Amen. Amen. Lazwa, le boner, amen, se bann kiksoz ki spiritiel, hein? Nou pa kapav aste avek larzan sa. Amen. E nou bizin met nou bann dispozision pou nou kapav resevwar sa bann kiksoz la. E pou nou kapav resevwar kiksoz de lapar de Die, Job 22, verse 21, li dir nou, atas-twa a Die. Si ou portab, frer, so batri pe plat, hein? Si, par exanp, li 10 poursan, li pre pou plat net, ki nou bizin fer? Portab la, nou bizin atas li a so charger. Amen. Amen. Pa ler li tegn, pa ler lane fini. Lerla pou al atase. Depi avan mem portab la tegn. Sinon, nou kapav rat enn call. Amen. Pa atann 2025, lerla to pou atas twa avek Die parey. Pe koz portab, pa atann li tegn. Parey kouma lane fini, pa atann lane fini, la to pou atas twa a Die. Amen. Nou aprann trouv Die kom enn lasours. Amen. Attache-toi donc à Dieu et tu auras la paix. Réjouis-toi, tu réjouiras ainsi du bonheur. Verse 22, ki dir nou, reçois de sa bouche l'instruction. Si to anvi et gide, et dirize pou 2025, Die dir twa, resevwar de so labous bann linstriksion. Et mets dans ton cœur ses paroles. Amen. Met bann parol de Die dan to leker si to anvi prepar twa pou lane 2025. Amen. Par exanp, ki bann parol to kapav met dan to leker pou lane 2025? Lesegner limem finn deklar boukou kiksoz lor twa. Hein? Trouve-toi comme la prunelle des yeux de Dieu dan lane 2025. Donn tomem valer. Hein? Labib dir nou ena plis valer ki tou lor, ki tou larzan. Amen. Si le sang de Jésus finn rasiet nou, e Labib dir nou, le sang de Jésus ena plis valer ki tou lor, ki tou larzan, e par se mem san nou finn et rasete de la malediksion. Amen. Par se mem san le sang de Jésus-Christ, nou finn resevwar la rémission des péchés, le pardon des péchés. Amen, la rédemption. Seki vedir, le sang de Jésus, li vinn montre nou nou vre valer. Amen. Nou vre valer, nou ena plis valer ki tou lor, ki tou larzan. Amen. Pena okenn kantite lor, kantite larzan ki kapav raset nou devan lizie nou Kreater, limem ki pli konn nou valer. Amen. Amen. Donk, si nou anvi pas enn bon lane 2025, li inportan osi ki nou ena enn bonn estim de swa. Amen. Li inportan nou konn nou pozision an Kris. Amen. Labib dir nou, nou enn bann saserdos rwayal. Amen. Seki vedir, nou enn bann serviter, enn bann rwa sakrifikater dan lame de Die. Li dir nou, nou enn ras eli. Nou finn et swazi par Die. Amen. Donk, Die li donn nou boukou valer. Trouv noumem kom enn bann kikenn ki ena boukou valer. Lemond pa pou donn twa valer. Lemond pou ziz twa selon to sertifika, selon to kapasite teres. Amen. Me Die li pa ziz twa ni selon to sertifika, to kouler, to ras, et cetera. Amen. Amen. Rapel ki li ti dir Zedeon. Hein? Zedeon ti pe trouv li koumsi pli peti parmi so fami, so fami parmi bann pli peti, pli rabese dan sa landrwa la. Me Die ti dir, twa, to enn vayan ero. Amen. Donk, Lesegner, li ankouraz nou, li montre nou, hein, dan so linstriksion, li inportan ki nou trouv nou, ki nou ena enn bonn estim de swa. Si nou pa ena enn bonn estim de swa, si nou pa kontan noumem, be nou pa pou planifie bon kiksoz pou nou pou 2025. Wi. Amen. Wi. Donk, kan to pe prepar ton ane 2025, parmi bann kiksoz ki tre inportan, se ki to ena enn bonn estim de swa. To konn to pozision an Kris. To konn to lotorite an Kris. To pa aksepte ninport kwa. Amen. Li inportan ki to ena enn mantalite, non pa enn mantalite de sotrel, kouma 10 espion ki ti al espione, apre gagn per, retourne vinn donn rapor negatif a Moiz, me to bizin enn mantalite de Zozue e Kaleb, hein, ki finn dir, vwala, finn rekonet bann bon kiksoz ki pe vini dan Kanaan. Amen. Amen. To osi parey kouma Zozue e Kaleb. Kaleb, pa trouv zis bann kiksoz negatif. Amen, wi. Si posib, to pa konfirm bann kiksoz negatif la. Labib pou mem dir, dan le dernie tan, pou ena bann move kiksoz. Nou pa ankor fini trouv bann move kiksoz. Nou trouv siklonn Chico, get ki inn fer, inn detrir, hein, plizier zil. Inn fer ravaz dan plizier zil. Agalega, e Madagaskar, e enn lot ankor la. Amen. Wi. Par bann zil la finn et ravaze, bann zafer inn fini profetize sa. Get zordi, dimoun pe lager pou gagn, pe bizin trime pou gagn inpe lesans diesel. Se bann kiksoz ki ti deza profetize sa. Nou pa get sa bann kiksoz la, nou pa fixe nou regar lor problem, nou fixe nou regar lor laparol de Die. Amen. Amen. Atraver sela, Job 22, 22, li dir, mets dans ton cœur ces paroles. Kifer to bizin met so parol dan to leker? Se par so parol ki li fer tou kiksoz. Se par laparol de Die ki Die finn kre tou kiksoz. Laparol de Die, li kouma materio ki bizin pou Die konstrir to lavi. Amen. Koz samem, li inportan, si to anvi koumans to lane 2025 an bien, to bizin koumsi pran bann rezolision pou pas bann pli gran moman dan lapriyer, hein, pas pli bann gran moman pou etidie, pou konn laparol de Die. Hein, sa li tre, tre inportan. Plas to lane 2025 dan lapriyer depi aster. Amen. Amen. Labib, li kontigne dir nou dan Job 22, tu seras rétabli si tu reviens au Tout-Puissant. Pran bann rezolision, si to finn inpe deles to lavi kretienn, to lavi de priyer, to leservis ki koumsi to sipoze rann a Die, to pran rezolision pou servi Die, Lesegner dir twa set apremidi, si to revinn o Tou-Pwisan, si to elwagn linikite, lepese de ta tant, de to lavi, si to zet lor, verse 24, jette l'or dans la poussière, l'or d'Ophir parmi les cailloux des torrents. Et le Tout-Puissant sera ton or, ton argent et ta richesse. Si to anvi pas enn bon lane 2025, fer Die pran lapremier plas. Donn Die laplas ki li merite dan to lavi. Amen. Le Tout-Puissant sera ton or. Se pa lor koumsi ki pou lapremier plas dan to lavi. Lor, larzan, bann kiksoz materyel. Die dir nou, atas nou, afeksionn nou aux choses d'en haut, qui sont dans le ciel. Amen. Fode pa ki nou ena lamour dimond. Si to ankor ena enn lipie dan lemond, enn lipie dan Legliz de Kris, pran enn rezolision. Amen. Apartir mintnan, avan sa lane la fini, koumans konfese lane 2025, vwala, mo pou aret fer tel kiksoz, mo pou aret al tel plas ki Lesegner pa pran plezir mo ale, mo pou aret fer tel kiksoz. Koumans konfese. Amen. Li inportan, si pou to prepar lane 2025, to bizin konfes kiksoz. Konfese ki to anvi trouve. Si to ankor pe tous sigaret, mem dan lesekre, Lesegner trouv twa. Repan twa. Repanti, mo frer, repanti, mo ser. Lesegner, li trouv twa. Amen. Pran rezolision pou abandonn tousala. Pa zis pou Die, me osi pou to prop lekor, li pa bon pou to lasante. Hein? Si to pe fer abi de lalkol, si to ena enn lipie dan ladrog, pran bann rezolision. Koumans ton ane 2025 avek bann rezolision. Hein? Inpe pli anba dan mem sapit, get ki li dir nou, verse 26, « Alors tu feras du Tout-Puissant tes délices. » Amen. Amen. Fer de Leternel to bann delis, e li pou donn twa lerla seki to leker dezire. Amen. Kan enn zanfan pler a so paran, dan le natirel, so paran biolozik, hein, dizon so paran kit li, pe al travay, letan revini, tou an ord, linn ranz so lasam limem, sa pou fer paran la plezir. Me parey, kan to ena enn Papa ki dan lesiel, to pe konsider li kom enn delis. To pe montre ki to kontan li, atraver ki to servi li, atraver ki to ena koumsi a ker le service de Dieu, la présence de Dieu, to ena le respect de la présence de Dieu. Atraver sa, Die li pran plezir dan seki to fer. Die ti pran plezir, par exanp, dan seki David fer, hein. David ti enn om de priyer, David ti enn om de louanz e d'adorasion, e Die ti pran plezir. Pran rezolision pou pas plis bann moman dan lalouanz e dan ladorasion kom David. Amen. Amen. E lerla, Die, parey kouma David, li ti dir, mo trouv David kom lom selon mon ker. Amen. Kone ki kiksoz fer plezir a Die, e la to fer samem pou 2025. Amen. Amen. Si to pa abitie partisipe dan bann prospeksion, koumans prepar to lane 2025, koumans konfese, mo pou integre bann lekip prospeksion. Mo pou koumans ede kan pou ena bann evanzelizasion, mo pou amenn mo par. Amen. Mo pou ede pou konstrir latant pou evanzelizasion. Mo pou ede pou koumans transport bann kiksoz, bann instriman, bann laparey de sonorizasion pou bann evanzelizasion. Amen. Mo pou pran desizion, par exanp, ki rezolision to kapav pran avan mem ki lane 2025 termine oubien koumanse. Par exanp, to kapav dir, be, mo'nn bien rat bann kilt d'adorasion dan dimans an 2024. Pran rezolision, Labib mem li koz nou fer bann ve. E to respekte to ve si to fer enn ve. Parski Labib mem li dir twa, maler a twa si to fer bann ve devan Leternel, sirtou dan le servis de Die, apre to pa fer li. Hein? Pran rezolision. Hein? Koumans dir a tomem, mo pa pou rat ni enn kilt d'adorasion dan lane 2025. Amen. Li inportan, tou sa. E get ki li dir isi, alors tu feras du Tout-Puissant tes délices. Amen. Gloire à Dieu, merci Seigneur. Tu élèveras vers Dieu ta face. Tu élèveras vers Dieu ta face. Tu le prieras et il exaucera et tu accompliras tes vœux. Dan Job 22, 25, Labib dir twa, et le Tout-Puissant sera ton or, ton argent, ta richesse. Alors tu feras du Tout-Puissant tes délices, tu élèveras vers Dieu ta face. Amen. E donk, kouma nou ti pe dir, Die, so dezir, se ki nou resanble li, nou fer li vinn nou bann delis. Nou montre ki nou kontan li parey kouma bann kiksoz ki nou bien kontan manze. Amen. Ena bann dimoun, zot kontan manz enn kiksoz, zot kapav roul enn bien long distans pou al gagn sa. Me pou fer lev de Die, parfwa, nou pa bizin mars lwin. Hein? Parfwa mem, ena bann kikenn ki, mem zot kapav marse pou vinn legliz. Nou pa pe met tor lor zot, me aprann prepar to lane 2025, pran bann rezolision koumsa. Hein? Koumans dir, mo pa pou absan ditou dan okenn kilt. Kan mo absan, momem mo perdan. Ena enn verse dir, "Pour moi, vinn dan laprezans de Die, se pou mo prop dibien, pou mo prop lavantaz." Hein? Kan mo vinn dan laprezans de Die, se momem ki gagnan. Amen. Amen. Se momem ki gagnan. Amen. Verse 27, li dir nou, Job 22, 27, "Tu le prieras et il t'exaucera et tu accompliras tes vœux." Nou ti pe koz bann ve. Pran laferm desizion pou akonplir bann ve ki to'nn fer. Amen. Si to'nn dir, par exanp, an 2025, mo pou donn bann don a legliz, mo pou ofer tel zafer, tel instriman de mizik, oubien, par exanp, mo pa kone mwa, mo pou koumans aport mo led dan tel, tel domenn, dan lamizik, dan lalouanz, dan ladorasion, akonplir to bann ve. Amen. Verse 28, Job 22, 28, li dir twa, "À tes résolutions répondra le succès, sur tes sentiers brillera la lumière." Amen. Se a to bann rezolision ki to sikse pou vini. Se par rapor a bann desizion ferm, bann desizion ki to vreman pran a ker, ki to pou ena le sikse. Li vre, laparol de Die, li deklar boukou kiksoz lor nou. Me san rezolision, san ferm desizion, nou pa pou kapav. Amen. Par exanp, si to ti abitie legliz koumanse 9 er, to vini mem 9 er 30, to pa ti pe kas latet. Pran rezolision pou vinn plis ponktiel an 2025. Amen. Si to rekonet to ti ena enn talan, to ti kapav pe exers sa talan la dan reyon zenn. Pran rezolision pou 2025 pou exers sa talan la. Amen. Exers sa kapasite la, sa konpetans ki Die finn met dan twa la. Amen. Die dir nou lakapasite, nou kapasite, li vinn de Die. Dan laparol de Die, li dir nou sa. Amen. Die, li pa donn nou lakapasite pou ki nou servi sa dan lemond. Amen. Mo trouv boukou bann kikenn, kifer Die donn nou enn zoli lavwa? Se pa pou ki nou fer tou kalite kiksoz avek sa lavwa la, pou lemond. Die donn nou enn zoli lavwa pou ki nou met sa a so servis, dan lalouanz, dan ladorasion, par exanp. Amen. Pran rezolision, hein, koumans prepar twa pou lane 2025, to kapav. Si to met twa a dispozision, to koz ek to Bondie, hein, to mem to pou, koumsi, avek led, avek le gid di Sintespri, hein, to pou trouv twa inn rant dan group de louanz, d'adorasion to mem. Amen. Se pa lom ki pou elev twa. Die, li kone kouma li pou elev twa avek to zoli lavwa, hein, pou met twa, pou plas twa, pou servi li, dan ninport ki domenn, ke se swa dan ladorasion, dan lalouanz, ke se swa pou zwe bann instriman de mizik, pou laglwar de Zezi Kris. Amen. Pran bann ferm rezolision e Die, sertennman, li pou trouv sa bann rezolision la, li pou koumans prepar twa, li pou koumans plas twa la kot li, dan so plan ki nou ti dir dan Zeremi 29, 11, ki li finn prepare davans pou twa. Amen. Konfes laparol de Die, pran bann rezolision, pran rezolision pou priye plis. Amen. Atas twa a Die. Se otan bann fason ki to kapav prepar twa pou lane 2025. Amen. Ena enn lot mo ki Labib li ansegn nou, nou pou trouv sa dan Ezekiel. Me avan ki nou ekout Ezekiel, ki dir nou, dan Mark 11, verse 22, li dir nou enn kiksoz. Jésus prit la parole et leur dit : « Ayez foi en Dieu. Je vous le dis en vérité, si quelqu'un dit à cette montagne : Ôte-toi de là et jette-toi dans la mer, et s'il ne doute point dans son cœur, mais croit que ce qu'il dit arrive, il le verra s'accomplir. » Amen. Amen. Get ki sa parol la dir twa. Si to pa doute dan to leker, me to krwar seki to pe dir, seki to pe konfese, seki to pe priye, amen, seki to pe deklare dan to lapriyer, dan to konfesion, amen, to pou trouv li akonplir. Amen. Amen. Konbien dimoun inn trouv li vinn tel, tel kikenn, zis akoz linn konfes kiksoz? Amen. Par exanp, momem, toultan, depi zenn az, mo ti dir enn zour mo vinn enn ansegnan. Amen. Mo ti fini met dan mo lespri, enn zour mo vinn swa enn ansegnan, swa enn psikolog. Mo koumans konfes sa boner. E zordi mo enn ansegnan par lagras de Dieu. Amen. Pa par mo prop lintelizans, mo prop lafors. Amen. Me Die limem, li permet. Amen. Kan nou dir kiksoz ki pozitif, Die li kapav permet sa arive dan to lavi. Akoz samem, trouv bann kiksoz pozitif dan laparol de Die pou deklare lor twa. Labib ranpli avek bann verse, hein, bann parol ki to kapav deklare lor tomem. Amen. Dan Som 23, par exanp, si to dan mankman, koumans konfese, trouv bann parol ki kadre selon to sitiasion pou to konfese dan to lavi, to prepar twa avek sa bann parol la. Labib dir twa dan Mark 11, 22, « Ayez foi en Dieu. » Met to lafwa dan sa bann parol la. « L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. » Amen. Amen. Si to dan mankman, koumans konfese. Hein? Kan nou pe dir mankman, nou pa pe koz zis mankman larzan, mankman finansie, mankman bann kiksoz materyel. Enn kikenn li kapav mank lazwa, enn kikenn li kapav mank lape. E kan nou pe dir je ne manquerai de rien, sa osi li form parti ladan. Bann kiksoz ki spiritiel, ki ni lor, ni larzan, amen, ni larises pa kapav aste. Amen. To kapav, par exanp, pe mal dormi, to fer kosmar souvan, to fer bann move rev. Amen. Bann kiksoz vinn vizit twa aswar dan to somey, li pa permet twa dormi. Koumans prepar to lane. Amen. Koumans konfes bann kiksoz lor to lavi. Amen. Konfes lasekirite de Die, laproteksion de Die lor to lavi. Amen. Bann anz de Leternel, Psaume 34, verset 8, « L'ange de l'Éternel campe autour de tou bann kikenn ki mars dan lakrint de Die. » Amen. Koumans prepar twa pou mars dan lakrint de Die an 2025, afin ki to resevwar laproteksion divinn, si to anvi mars dan lasekirite. Amen. Koumans konfese. Si to'nn trouv boukou bann maler finn ariv twa an 2024, koumans konfes lekontrer. Al dan Psaume 91. Okenn maler pa pou ariv mwa. Okenn fleo pa pou apros de mwa, pa pou apros de mo biznes, pa pou apros de mo lakaz, pa pou apros de bann manb de mo fami, parski Leternel, li pou donn lord a so bann anz pou gard mwa, pou vey lor mwa, pou protez mwa, e sa pou anpes mwa rant dan problem. Amen. Kan li pe dir ou, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Koumsi anz la, li pou pare twa pou ki to pa kogne devan, rant dan bann problem ki pa bizin. Amen. Koumans konfese. Okenn maler pa pou ariv mwa an 2025. Okenn fleo. Sit bann mo, okenn kontazion. Amen. Ni lapes. Amen. Labib dir twa, rod sa bann parol la, konfes lor to lane 2025. Amen. Si to abitie fer bann kiksoz materyel, koumans konfese, tou travay mo lame li beni. Amen. Koumans konfese. Hein? Dan Zozie, li koz sa. Amen. E li dir twa, tou seki mo antreprann, mo pou reisi. Amen. Dan Labib, bann parol koumsa, li finn ekrir. Trouv sa bann parol la, koumans konfese lor to lane 2025. Amen. Tou seki mo antreprann, mo pou reisi. Mo depar, tou mo bann depar an 2025, li pou beni. Tou bann arive an 2025, li pou beni. Alelouya. Amen. Partou kot mo poz laplant mo lipie, benediksion pou akonpagn mwa e li pou demer dan sa lie la. Amen. Trouv twa kouma Zozef. Si to pe travay, to enn fonksioner, to enn anplwaye dan le sekter prive, pe inport, koumans konfes laparol de Die. Amen. Hein? Amen, amen. Koumans konfes par rapor a seki to trouve dan lavi Zozef. Hein? Mo pou trouv gras devan mo bann siperyer. Amen. Amen. Koumans konfese. Se koumsa ki Die apel nou pou prepar bann kiksoz ki a venir, an konfesan laparol de Die. Amen. Amen. Ena enn verse ki dir, to pou beni dan lavil, to pou beni dan lesan. Azout bann mo, twa. Amen. Koumans konfese, mo pou beni dan lavil, mo pou beni dan lesan, mo pou beni dan letid, mo pou beni dan bann biznes, dan mo lantrepriz, mo pou beni. Amen. Mo pou beni dan mo konpagni. Amen. Mo pou beni dan mo travay. Mo pou beni dan mo koup. Amen. Azout bann mo, pep de Die. Amen. Se nou par, antan ki anfan de Die, se nou par pou koumsi konfes laparol de Die, e Die so par li, li dir nou sesi dan Ezai 55, verse 11. Mo vey lor mo parol pou akonpli li, pou exekit li dan to lavi. Amen. Amen. Mem dan Zeremi, li koz nou sa. Amen. Zeremi 1, si mo pa tronpe, verse 12, li dir nou, gete kouma mo vey lor mo parol pou exekit li dan to lavi. Amen. Amen. E lerla, ki parol to pou prononse lor tomem? Amen. To bizin pronons bann parol ki Die limem finn prononse, parski Die li egzos zis so, li pou vey zis lor so parol pou akonpli li, li. Si to konfes negatif, se lediab, se lennmi, se Satan ki servi sa bann parol la pou akonpli kiksoz dan lavi kikenn. Amen. Si to konfes bann parol negatif, to pe donn Satan ek so bann demon materio pou konstrir enn lavi negatif pou twa. Si to konfes laparol de Die, parski gete ki laparol de Die dir, hein? Laparol de Die, li donn lavi, hein? Labib dir nou, laparol de Die, li espri e vi. Amen. Amen. Kan to pe konfes laparol de Die, to pe konfes, to pe kominik lavi. Amen. Se le Sintespri ki an mouvman kan to konfese. Amen. E get ki li dir nou dan Proverb, sapit 18, verse 21. La mort et la vie sont au pouvoir de la langue, quiconque l'aime en mangera les fruits. Amen. Twa ki enn nouvel kreatir an Zezi Kris, laparol de Die dan to labous, li ena pouvwar. E ki li dir twa isi? La mort et le pouvoir sont au pouvoir. La mort et la vie sont au pouvoir de la langue. Seki ve dir bann parol ki nou prononse, hein, ena enn pouvwar ladan. Sirtou twa ki enn nouvel kreatir an Kris, to ne de nouvo, to finn aksepte Zezi Kris kom Segner ek Sover personel, to finn repanti an konesan bann pese ki to'nn fer, to'nn konfese, to'nn demann Die pardon. Amen. E la, nou pa pe koz koumsi fer lalians avek Die depi tipti kan nou pa ankor konpran nanye. Nou pe koz koumsi bann kikenn ki'nn fer lalians avek Die, avek konesans. Amen. Ki vremem pe fer enn lalians apre larepantans, hein, sa li pou twa. Laparol de Die dan to labous ena pouvwar. Proverb 10, verse 11, li dir nou, la bouche du juste est une source de vie. To labous kapav kominik lavi parski to labous li enn sours de vi. Pe inport ki sitiasion difisil, pe inport ki sirkonstans inatandi ariv twa, konfes laparol de Die lor la. Parski to labous li enn sours de vi. Amen. Proverb 12, verse 14, get ki li dir nou, par le fruit de la bouche, Amen. on est rassasié de bien. Et chacun reçoit selon l'œuvre de ses mains. Amen. Kouma eski le zis, kouma eski lanfan de Die pou rasazie limem de bien? Larepons li trouv dan Proverb 12, verse 14. Par le fruit de la bouche, on est rassasié de bien. Amen. E kan nou pe koz dibien, nou pe koz osi bann kiksoz materyel, finansie, me sirtou bann kiksoz ki spiritiel, kouma lape, lazwa, amen, kouma lasazes, lintelizans. Se bann kiksoz ki spiritiel, ki pa kapav aste ek larzan. Amen. Die, li pran plezir kan nou rod bann kiksoz ki vinn dan o koumsa. Amen. Amen. Gloire à Dieu, mersi Seigneur. Donk, si to anvi rasazie twa de sa bann kiksoz la, servi to labous, mo frer. Servi to labous, ma ser. Amen. Amen. Get ki Ezekiel dir twa. Amen. Get ki Ezekiel dir twa. Le prophète Ézéchiel. Dans le livre Ézéchiel 37, verset 4, il me dit, prophétise sur ces os et dis-leur, ossements desséchés, écoutez la parole de l'Éternel. Ainsi parle le Seigneur l'Éternel à ces os. Voici, je vais faire entrer en vous un esprit, et vous vivrez. Amen. Je vous donnerai des nerfs. Je ferai croître sur vous de la chair. Je vous couvrirai de peau. Je mettrai en vous un esprit, et vous vivrez. Et vous saurez que je suis l'Éternel. Nou trouve isi tou sa bann verb la, li o fitir. Li pankor arive, seki vedir kan nou pe konfes pou li arive, amen, nou pe profetiz lor nou lane 2025, si nou azir sa, koumsi fason ki inn dir nou la. Amen. Amen. Li inportan donk, si ou anvi trouv ou lane 2025 beni, amen, li inportan ki ou aprann profetiz lor ou lane 2025. Amen. Donk, pou to prepar to lane 2025, Lesegner, li dir twa, profetiz. Profetiz lor to lane 2025. Amen. Amen. Le bonheur et la grâce pou akonpagn mwa dan lane 2025. Tou bann depar, mo larive, li pou et beni dan lane 2025. Aleluya. Amen. Okenn maler pa pou ariv mwa dan le nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Leternel limem, li mo berze, mo napa pou mank nanye an 2025. Amen. Depi so komansman ziska lafin, bann anz de Leternel pou kanp otour de mwa e zot pou touzour pre pou aras mwa o danze an 2025. Amen. Konfes seki Die limem linn dir lor twa. Aleluya. Amen. Konfese, mwa, mo enn kikenn ki beni, Bondie finn swazir mwa pou beni mwa. Amen. Amen. De toutes sortes de bénédictions spirituelles dans les lieux célestes en Jésus-Christ. Amen. Amen. Mon Dieu pourvoira à tous mes besoins selon, amen, sa richesse avec gloire en Jésus-Christ en 2025. Amen. Amen. Gloire à Dieu, merci Seigneur. Trouv sa bann parol la e profetiz sela, konfes sela lor to lavi. Se koumsa ki to pou prepar pou enn meyer lane 2025, mo bann frer, mo bann ser. Amen. Amen. Li bien inportan ki to konpran ki laparol ki Die li finn donn twa, sa bann parol la, zot espri e vi. Amen. Amen. To pe liber lapwisans di Sintespri pou azir. Amen. Kan to konfes laparol de Die. Amen. Amen. Donk, li tre, tre inportan ki to aprann profetiz lor to prop lavi, profetiz lor to prop fami, lor to bann zanfan. Amen. Donk, li tre inportan. Gloire à toi, Seigneur. Merci, Jésus. E avan nou termine, hein, mo ti anvi dir twa, Lesegner, li touzour ena an rezerv pou twa enn meyer lane an 2025. Amen. Me selman, nou Bondie, li azir antan ki enn Die dalians. Li anvi to partisipasion. Li anvi to zefor. Amen. Li anvi azout seki pou twa ansam avek pou li. Amen. Kouma nou abitie dir, aide toi-même et le ciel t'aidera. Li pa enn verse Labib, me nou tou kone ki vremem, hein, nou pa kapav pa pe fer nanye, nou atann Die fer tou, tou sort dan, epi lesiel li tonbe. Lavi li pa koumsa. Amen. Akoz samem, mo ankouraz twa, si bizin pou to reekoute, amen, pran bann rezolision, amen, koumans profetiz lor to prop lavi, lor to bann zanfan, amen, koumans profetiz lor to travay, koumans profetiz lor to minister, koumans profetiz lor legliz la kot to pe servi Lesegner, amen, pran bann rezolision, hein, koumans dir seki to anvi trouve an 2025, konfese. Amen. Se alor ki to pou trouv sa arive pou laglwar de Zezi Kris. Amen. Amen. E osi krwar dan laparol de Die. Die dir twa, to kapav fer bann explwa avek li. Amen. Dan Psaume 60, verse 14, li dir twa, avec Dieu, nous ferons des exploits. Aleluya. Amen. Konfese ki to pou fer bann explwa avek Die an 2024. Me li pa pou ariv koumsa, to bizin konsakre twa. Amen. To bizin plis pran kont to lavi spiritiel, to lavi de priyer. Amen. To bizin enn lavi de priyer ki stab. Amen. To bizin enn konsekrasion, enn moman kot vremem to met twa apar pou lir, pou medite. Amen. Pou konfese. Amen. Pou deklar laparol de Die, selon seki Die limem finn montre twa fer. Amen. Se koumsa ki to pou pas enn meyer lane 2025. Amen. Amen. Mo ti anvi priye pou kikenn ki pe ekout mwa Amen. set apremidi. Hein? Vremem nou kone, nou finn aprann, nanye pa o azar. Akoz samem, seki nou finn koze set apremidi, li ena enn tre, tre gran inportans si to anvi pas enn bonn ane an 2025. Amen. E set apremidi, mo ti anvi priye pou sak kikenn ki pe ekout nou. Amen. Si to lane finn et koumsi ranpli avek bann move kiksoz, hein? Les nou priye pou twa seswar dan le nom de Zezi Kris. Papa Seles, dan le nom de Zezi, mo le priye twa pou sak kikenn ki finn ekout nou set apremidi, Per. Nou louwe twa, Segner, parski nanye pa kasiet devan to lizie. To trouv sak kikenn, Papa. To trouv sak sitiasion dan lavi sak kikenn. Akoz samem, Segner, par to Lespri Sin, mo louwe twa. Ki to lokaliz sak kikenn, Segner, ki pe ekout nou seswar. Sak kikenn ki ti anvi pas enn meyer lane an 2025 la, Papa, to trouv li. E akoz samem, set apremidi, Per, nou louwe twa, Zezi, ki to donn li lasazes, lintelizans, pou pran labonn desizion pou fer seki nou finn partaze set apremidi, Per. San sela, Segner, nou kone li pa pou kapav al delavan kouma bizin. Akoz samem, nou louwe twa, Segner, parski par to Lespri Sin, to met bann kikenn ki bizin pou ankouraze, pou exorte. Wi, Segner, pou exort sak kikenn, Segner Bondie, ki bizin ton ankourazman, afin ki li kapav, avek lafors de to Lespri Sin, rant vreman dan le plan ki twa to finn konfese, to finn dir dan Zeremi 29:11, bann proze de pe. Mo deklare, mo konfese, Segner, ki, wi, Segner, bann kikenn ki pe ekout mwa, to met dan zot leker, to donn zot enn leker ki ranpli de rekonesans, afin ki zot kapav resevwar ankor plis de ta par. To pou akord zot, Segner Bondie, lamour pou lesoz d'an o. Wi, Segner, mo louwe twa ki to ranpli sak leker avek lamour. Wi, Segner Bondie, ki zot kapav afeksionn zot avek bann kiksoz ki vinn d'an o, avek bann kiksoz ki vinn de twa, Papa. La kot to pe regne an met. Wi, Segner, nou louwe twa de seki to pou pran kontrol dan bann panse, dan bann leker. To pou met bann panse, bann rezolision dan bann leker. O nom de Zezi Kris de Nazaret. Wi, Segner, mo deklare, mo konfese, tou bann kikenn, Segner, ki pa'nn finn resi abouti, ki pa'nn finn resi trouv bann bi ki zot finn fixe pou set ane 2025, 24. Wi, Segner, mo deklare, mo konfese, o nom de Zezi Kris de Nazaret, ki tou bann obstak ziska lafin de set ane pou et anleve, afin ki zot kapav rant dan le plan, rant, wi, Segner, dan lasoz ki zot ti swete pou rantre, o nom pwisan de Zezi de Nazaret. Nou rann twa gras, Per Tre Sin, ki to volonte, li pou kontigne fer dan lavi sak kikenn. Wi, Segner, ki pe ekout to parol. Dan le nom de Zezi, nou pou trouv bann kikenn ki pli zele pou laglwar de Zezi Kris. Bann kikenn ki pou koumans leve avek, wi, Segner, lespri de volontarya pou legliz, pou fer bann prospeksion, pou ede dan bann evanzelizasion, pou ede dan lapartaz, wi, Segner, de ton evanzil. O nom pwisan de Zezi de Nazaret. Wi, Segner, se twa ki pou met bann rezolision dan bann leker. Tou bann proze ki lom pou fer, se to proze, se to bann desin ki pou akonplir dan lavi sa bann kikenn la, pandan 2025, dan le nom de Zezi Kris de Nazaret. E nou rann twa gras, Per, dan le nom de Zezi Kris de Nazaret. Amen. Amen. Amen.